بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Ass-agi ad nexdem iṭakusen s la méthode yessehlen aṭas aṭas. Ad prépariɣ la farce, d acu-t? D čekčuka, walimt-tt-id. Attan d čekčuka-nni, neɣ teẓramt akk amek tettewwa čekčuka. Atan lebṣel, atan lmelḥ, les épices atan xedmeɣ, ciṭ ifelfel aberkan, ciṭ n paprika, ciṭ n ras lḥanut, xedmemt ayen i kent-ihwan. Atah, acu ad s-rnuɣ tura? Ad s-rnuɣ ciṭ ḥunat uṭerci. Ma, atah, meɛna ad rǧuɣ ama yewwa ciṭaḥ wagi, ad rnuɣ, ad s-rnuɣ ṭumaṭic. Ad acu ad s-rnuɣ, mi tewwa ad tt-id-twalimt. Smareɣ-as ṭumaṭic-nni akked uṭerci-nni, rriɣ-as ciṭ n ṭumaṭic n lbaṭaṭa ad tettumt. Ad s-nerr aɣummu arama tewwa. Sɛiɣ sin lkisan n lfarina, atah am waki, atah d waki kan, kul axxam yesɛa lkas-agi, ad nexdem sin, ad s-rnuɣ snat tfelwin n wučči n zzit n sangoul. Ma tebɣamt ad tgemt tin uzemmur, xedmemt tin uzemmur. Ad naru nnefṣ n tefluwt n yiɣes lḥaḍer, la levure sèche. Akka, ad naru lmelḥ. Rfed lmelḥ, ad tt-id-nexdem di lkuṭi-agi. Ad nḥerrek akk wigad-agi. Ad nḥerrek akk zzit-agi, ad tekcem akk di lfarina-agi. Lfarina-agi ssafaɣ-tt, mbeɛd ad naru ayen nniḍen. Mi nḥerrek akk kulci-nni, zzit-nni tekcem akk zdaxel lfarina-nni, ad d-neddem ayefki. Ata lkas, mačči d winna, d amecṭuḥ. Ad nesmari, ad nesselxes. Ayefki kan akka, d tpuciṭ. Ur tettilqiq aṭas, ur tettɣara. Iṭakuṣ-agi sehlan, tamecwart ad d-wwen. Atan smareɣ-as akk lkas-nni, ad ẓreɣ ma yekkafi neɣ ad s-d-rnuɣ. Acḥal i yewwi? Yewwi lkas akked ciṭṭaḥ. Ata, tura ad t-id-kkseɣ ɣer dagi, ata, ad s-rẓeɣ ciṭ tamgerṭ, ad t-ḥriɣ ciṭṭaḥ. Ciṭṭaḥ kan, ah. Hata, tura ad ddmeɣ, ad t-gezmeɣ. Ata amek i d-yeffeɣ, walimt-tt, ad t-negzem, ad t-nexdem d takurin timecṭaḥ. Ad d-ffɣent 10 ma yella d timecṭaḥ. Ma yella tebɣamt ad d-ffɣen iṭakusen d imeqqranen, ad kent-id-ffɣen waḥed n tmanya. Atan tura acu d-iffɣen, ffɣent-d swaswa akken i kent-id-nniɣ 10. Tura kan ad bduɣ ad tent-jebdeɣ. Walimt-d tura amek tt-jebdeɣ, atta ttarqiqent, walimt-tt-id, rqiqet, gemt-as aḍebsi sufella, bac ad ɛedlent irkul, mbeɛd ur ssewwayemt ara yiwet yiwet. Rnumt tasufella, tasufella ta, mi tekfamt akk i 10, mbeɛd ad nebdu asewwi. Akken axir, la méthode-agi-inu, axir yeshel. Mačči mi tessewwem yiwet, mbeɛd ad tessexsimt i winat-nni, i lmeqli-nni, ad tɛiwdemt ad tjebdemt tayeḍ. Non, c'est un cassement de tête. Mais akka, axir. Atni tura mi ten-kfiɣ, lliɣ-ten deg uṭercun. Bon, tagi d leryuf-nni d taneggarut-nni. Ha-ten-ah irkul, tura ad ceɛleɣ i lmeqli ad iḥmu. Mi yeḥma ad ten-geɣ ad wwen, ad ten-id-twalimt. Greɣ-tt. Amecwar kan akka, ttimt-tt-id, ur tettɛeṭṭilemt ara. Walimt-tt-id amek teggunfli, ad tt-id-kkseɣ, ad d-rnuɣ akk tikkal nniḍen, ad tent-id-twalimt. Atna. Tura ad ten-id-nexdem, ad nexdem ciṭ n sauce fromage dagi. Ciṭ n čekčuka da. Semdemt akka ciṭṭaḥ. Kɛa la méthode simple, ma tebɣamt ad s-ternumt lpuli, rnumt-as lpuli. Dagi ad s-nexdem ciṭṭaḥ n les frites, ssewweɣ-tt-id. Bac ad imuqen umdan ma yečč. Dagi ciṭṭaḥ n fromage râpé. Ad t-id-neɣleq tura s yessi-agi. Zzit atan giɣ ciṭṭaḥ di lmeqli. Ad t-rreɣ tura ɣer lmeqli. Atan newweḍ-d ar taggara la vidéo, ad kent-tt-id-wariɣ, muqlemt-tt-id. Ha-t-an, ad ttqermicent, ha-t-an, ssawalent ha-t-an. Acu ad kent-id-iniɣ, xedmemt-tt-id, ḥaǧa isehlen, ḥaǧa d-issuffuɣen aṭas, fi Fi laman a tibiḥanin, ar ticki ncallah.